Tere, Rasmus! Oli kõva võitluslik mäng, kahjuks 0 punkti. Kuidas mängu ise kokku võtaksid? Mängu alguses magasime, oleks pidanud agressiivsemad olema ja liiga hilja ärkasime. 1-0 pealt tulime nagu mängu, tuli võimalusi, ära ei löönud kahjuks, tuli 2. Ja oligi liiga hilja ärkasime ja saime selle värava 90 pluss alles. Mida peatreener teile poole ajal ütles, olite esimene poole korraliku surve all, aga suutsite samas taga värava puhtana hoida, samas ees mingid võimalusiga väga ei tekkinud. Et mida Marko Leelov teile poole ajal ütles? Et ta rääkiski, et me magasime natuke ja peame agressiivsemalt tegema ja natuke rohkem keskenduma ja julgemalt mängima. Aga mis siis ikkagi juhtus, et teisel poole ajal, poole aja keskel Sillamäe lõi suhteliselt kiirelt päris mitu väravat? Ma arvan, et me läksime natuke uljalt siin üles ja tulidki kontra pealt, kaotsime ees palli ära ja kontra pealt tulid ja lõid ära meile 2 tükki siis. Mida ütleksid enda toetajatele, võistkonna toetajatele järgmise kodumängu eel? Vahepeal on teil küll võõrsil mäng, aga mida tahaksite toetajatele öelda? Nad tuleks ikka kohale ja laulaks ja toetaks meid, aga siin polegi muud öelda. Nende eest mängime ja nii ongi. Okei, aitäh, Rasmus, ja edu teile järgmistes mängudes!